Марий йылмым да сылнымутым йӧратыше-влак ик площадкыште погыненыт. Йошкар-Олаште марий йылме да литератур дене республик кӱкшытан олимпиада эртен. Тушко районысо этапыште ойыртемалтше ӱдыр ден рвезе-влак ушненыт. Олимпиадыште мемнан съемочный группынат лийын. Айста кидым кучена. Тӱткын колышташ, уло моштымашым, уло шинчымашым ончыкташ тыршаш, вашкыде, чаткан, марла возен, марла кутырен, Диана, ме туныктышо семын и Валентина Ивановна, и мый тыланда ӱшанена. Чыла сай лийже. Чыла сай лийже. Кӱлешан да пайдале ой-каҥашым пуэн, Эльвира Владимировна шке тунемшыже-влакым черетан тергымашыш колта. А тиде гана ӱдыр-влак школын, калыкле сымыктыш гимназийын чапшым марий йылме да литератур дене республик кӱкшытан олимпиадыште аралат. Нунын практикыште тыгай кӱкшӧ тергымаш икымше, но пытартыш огыл. Эльвира Владимировна мыйым у ий деч ончычак ямдылаш тӱҥале. Ме чыла уло темым терген лектын улына, чыла тема-влак дене пашам ыштен улына, ямдылен улына. Тудо мыланем шуко материал-влакым пуэн. Эре урок деч вара шинчын улына, пашам ыштен улына. Шочмо марий литератур — тиде мыйын изи годсек йӧратыме предметем. Тӱҥалтыш классыштак мый тудын пеҥгыде кылым кученам. Олашке тунемаш толмеке, мый тиде кылым йомдарен омыл. Ӱшанем, тачат мый марий литератур дене икымше верым налам. Ме йоча-влак дене олимпиадылан ямдылыме огыл чыла школ материал-влакым визымше класс гычын тӱҥалын индешымше класс марте мом тунемме марий йылме денат, марий литература денат, чыла тидым эн ончычын шарналтен шергалын лектына, правил-влакымат ушештарена, пример-влак денат пашам ыштена. Тидын дечын посна могай мутер-влак мемнан лийыныт да таче кечылан у мутер-влак лектын шогат. Тидымат йоча-влакым олимпиадылан ямдылыме годым палдарена. Марий йылме, сылнымут да ИКН предметла дене республик кӱкшытан олимпиада муниципал этапыште уш-акыл дене ойыртемалтше, сеҥыше-влак радамыш логалше ӱдыр ден рвезе-влакым чумырен. Республикын чылаж гаяк районла гыч 103 йоча ушнен. Марий йылмым шочмо да кугыжаныш семын тунемше литератур, тыгак курык марий йылме да сылнымут да ИКН дене шинчымашыштым тергеныт. Тагачы канденӓм ик тыменьшӹм, 11-шӹ классышты тыменьшӹ, тӹдӹ пакыла пӓлӹмӓшӹжӹм Мары университетӹштӹ нӓлнежӹ. Мары йӹлмӹ дӓ литература мӓмнӓн школыштына иктӹ кодде цилӓн тыменьӹт. Вӹзӹмшӹ классышты тенешӹ у ФГОС, уэмдӹмӹ ФГОС семӹнь кок цӓш веле, а кудымшы гӹцӹн декшӹмшӹ класс якте кым цӓш доно тымденӓ. Лушы 11-шӹ классышты кок цӓш рӓдӹ улы мӓмнӓн. Республик кӱкшытан олимпиада 6 январьыште тӱҥалын да 32 февральыште мучашлалтеш. Тений молгунамсе семынак тунемше-влак 31 предмет дене таҥасат. Кокыла шот дене тӱжем наре йоча шке шинчымашыжым терга. А сеҥыше-влак регион кокласе але Россий кӱкшытан олимпиадыште вашлийыт. Олимпиада усталык шӱлышан, ушан ӱдыр ден рвезе-влаклан полшаш виктаралтын. Мыйын шонымаште, тиде олимпиада поснак шерге. Молан манаш гын, тудо шочмо йылме да марий кундемыште илыше калык-влакын тӱвыраштым аралаш виктаралтын. Ешыште, калык коклаште йылмым арален, тудым вияҥден колташ полша. Арам огыл йылме уке, калык уке маныт. Сандене ме республикыште шочмо йылме илыже, аралалтше да вияҥже манын чыла ышташ тыршена. Туныктыш министрын палемдымыж почеш 2032 ийыште марий йылме дене туныктымо пособий-влакым федерал перечньыш пуртымо нерген кугу пашам шуктеныт. Кызыт нуно туныктымо пособий улыт гын, ончыкыжым учебник лийшаш улыт. А 2033 ийыште тиде паша умбакыже шуйна. Олимпиада нерген ойлаш гын, марий йылме да литератур дене сеҥыше-влак 17 февральыште регион кӱкшытыштӧ вашлийыт.